Kaydettin mi bizim çocuklar isimleri? Başlıyoruz. Gir. Hacı. Bana bak. Başlıyoruz. 1, 2, 3, yapıştır! Evet, hangar avcısı. Güzel bir çıkış. Hoppa. Hop. Çakal. Hatırladın mı? Kedi şap. Çakal. Hoppa. Geniş al. Geniş al, geniş al. Şimdi sola. Hoppa. Çıkış nerede ya? Doğru gideceğim. Sakarya kaybettik ya. Doğru karşıya. Helal deli. Düşünmedik ya. İki deli yan yana Sürücü olsun, başka bir şey gelmemeliydik. olmasın. Bir sürüş olsun canım. Nasıl Kardeş ne yapıyorsun? Eyvallah, ne yapayım? Aa, çok iyiler. Öbüründen iyi gidiyorsunuz. Olduğun için seninle gurur duyuyorum şu anda. Şampiyon biziz oğlum. Şampiyon biziz. Hadi gel. Hazırım. İyi bir ekip olduk. Kaç saniyede geldik lan? Arabaya modifiye yapıyorsun diyorsun ki. Yok. Arıza derler var. Sana yarısı ben deli. Kaç saniyede geldik? Canım saniye birkaç şurayı kopartmayaydık var ya. Arda olduğunu biliyoruz da bu kadar arda. Çocuklarda varsa versinler. Dur, burada dur. Şöyle. Çocuklar bizi fotoğraf çeksinler. Bir dur. Kapıdan çıkacağız. Bekle şöyle. Fotoğraftayız siz de.